presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Yma nawr dy presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithiau, golau'n yswyrgwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithiau, golau'n yswyrgwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, iachau calonnau ni, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, addolaf di, addolaf di. A rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau'n y twygwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau'n y twygwch fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Yeah. Diolch i ti, Oli. Diolch i ti. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngol y diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau'n yswygwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau'n yswygwch fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Dyna pwy wyt ti.
unedau, gŵr y gwirthiau, golau yn twagol, fy niw, dyna pwy wyt ti. Bore da, bore da, bore da, bore da. Un, dau. Bore da! Bore da. Bore da. Croeso i Caersalem bore yma, mae'n hyfryd iawn eich gweld chi. A mae o'n neis mewn ffordd bod chi ddim yn gwrando arno fi a bod chi'n sgwrsio. Mae hwnna'n arwydd da gobeithio o iechyd yr eglwys. Ond anyway, mae o'n braf iawn bod yma bore yma. Da ni wedi mwynhau wythnos braf yng Nghaernarfon, neu lle bynnag da chi wedi bod. Ond da ni'n ymwybodol hefyd bod hi wedi bod yn wythnos anodd i ni fel teulu'r eglwys hefyd. Pen wythnos diwethaf, fe wnaethon ni golli ffil yn annisgwyl. Mae rhan fwy ohonoch chi wedi clywed. Ac oedden ni methu nodi hynna'n swyddogol Sul diwethaf, achos oedden ni ddim yn siŵr pwy oedd yn gwybod ac yn y blaen. Ond mae pawb yn gwybod nawr, a da ni yn cofio'n arbennig efo mab Phil nôl yn America i frodyr ei chwiorydd o, i rieni fo. Ond wrth gwrs hefyd i holl deulu fo yma yn Caernarfon hefyd. Oedd wedi cyffwrdd bywydau pobl mewn ffordd. Oedden ni ddim cweit wedi gwerthfawrogi, sa'n credu. Mae'r wythnos yma wedi agor cwrchen ar y ffordd oedd e wedi bendithio a cyffwrdd gymaint o bobl mewn gwahanol ffyrdd. Ac i galon fawr o, pidwch poeni, dwi ddim yn gwneud speech rhy hir, ond i galon fawr o, oedd, sut sa fo'n disgrifio fel, I want to plant micro-churches everywhere I go, oedd o dweud. A da ni wedi gweld ffrwyth hwnna wythnos yma, mewn ffordd oedd ni falle heb werthfawrogi cynt. Bob man oedd o'n mynd, oedd o'n plannu rhywbeth o eglwys Iesu Grist. Boed hwnna yna'n ymhlith ni yn yr eglwys traddodiadol, boed hwnna yn y gwyliau cerddorol oedd o'n mynd i fendithio pobl, yn y noson open mic, yn dre, lle bynnag oedd o'n mynd, oedd o'n gadael rhywbeth o hedyn cariad y gobaith Iesu Grist. A'r peth gorau fedrwn ni wneud i anrhydeddu Phil ydy jyst dysgu gwers o'i lyfr o, ynglŷn â beth ydy o'i fod yn bobl y deyrnas yn bobman da ni yn mynd. Ac hefyd, yn ogystal â bod ni'n cofio am Phil, da ni'n cofio hefyd efo teuluoedd yn yr ardal yma sydd wedi cael effeithio efo'r ddamwain ffordd fuodd yn cael athro nos Wener lle gath pan nath gŵr ifanc farw. So rhwng beth da ni wedi profio efo Phil a sut da ni'n ymwybodol o sut mae teuluoedd yn yr ardal cael ei effeithio gan hynna, mae'n atgoffa ni'n dydy bod ni yn byw mewn byd sy'n hiraethu am ddyfodol gwell. Da ni'n byw mewn byd sydd wedi torri mewn ffordd sylfaenol. Ond fel pobl ffydd, da ni yn cael yn atgoffa mai nid dyma yw'r benod olaf, nid dyma fel mae'r stori'n gorffen, ond bod y stori yn gorffen gyda Iesu yn dod nôl i sychu pob deigryn, i achau a dweud na fydd marwolaeth mwyach. Ac felly y poen da ni falle yn ei brofi bore yma, da ni dal yn dewis addoli, yntydan? A mae Duw yn galw ni i'w addoli fe mewn ac allan o dymor.
Pan da ni'n teimlo'n dda, pan da ni'n teimlo down in the dumps, pan da ni wedi brifo a pan da ni yn llawen. Oherwydd fod Duw yn Dduw da, yn Dduw Dionis sydd o'n plaid ni ym mhob sefyllfa. Felly gyda hynna o air, dwi'n handio drosto i Tristan a'r band. Diolch, Rhys. Bore da pawb, gobeithio da ni mwynhau yr heilwen braf. Mae'n siarad yn mwy o'n nhw achos bydd o ddim efo ni am hir, dwi'n siwr. Ofnadwy de. Isio dechrau bore yma efo adnod allan o Eseia 2, adnod 3. Dowch, gadwch i ni ddringo mynydd yr arglwydd a mynd i deml Duw Jacob i ddysgu ei ffyrdd i ni, ac i ninnau fyw fel mae am i ni fyw. Felly, da ni gyd reid y commitment bore yma i ddod yma. Illa, da ni'n coesi dringo mynydd, ond da chi wedi dringo'r grisia na. Mae rhyw 6 gris i fyny i deml Duw Jacob, i ddysgu ei ffyrdd i ni. So, dwi'n gweddio bydda i'n dysgu rhywbeth newydd bore yma, ac yn una fyw fel mae am i ni fyw. A dwi'n gweddio bydda i hefyd yn edrych ac yn gweld rhywbeth yn y mywyd i sydd angen illa newid yn ystod yn amser bore yma. So, bore yma, da ni wedi gychwyn efo gan Dowch Blant Bychain, Dewch i Foli'r Iesu. So, beth sy'n licio, please, ydy help rei o'r... Na i'n galw chi'n blant, cos da chi'n mynd yn griw ifanc wan. So, gai help, dwi'n dweud hyn o blaen, a dweithio dda o blaen. So, lle dynnu hwn. Di hwn dod o'n Rhys? Just... Okay. Reit. So, ni'n gallu cael y geiriau fyny, please? So, neith rhywun adrodd y geiriau ddechrau fi? Da iawn, Liz. Reit. Dowch Plant Bychain, Dowch i Foli'r Iesu, cariad Duw, cariad Duw. Diolch, Elis. Diolch, Elis. Gwneud un nesaf, please. Daeth i'r byd pob cam i lawr o'r nefoedd, ein mwyn. Ffantastig. Rhywun nesaf? Fe gymerodd blant bach Galilea yn ei gôl. Gwych. Do bu farw draw ar ben Calfari, drosom ni. Ffantastig. Yes. Da iawn. Ond ar fore trydydd dydd cyfododd daeth o'r bedd. Gwych. Mae'n un ar ôl. Dafs? Gwyd Daf. Sefyll hynny. Ti'n darllen hwnna? Canu iddo heddiw mae anylion yn y nef. Da iawn. Gwneud clap i bob, diolch am yr help. Reit, gawn ni sefyll os gwelwch dda ar gyfer ein gynt. Dowch blant bychain, dewch i foli'r Iesu,
drosom ni. Ond ar fore'r trydydd dydd cyfododd, daeth o'r bedd. Ond ar fore'r trydydd dydd cyfododd, daeth o'r bedd. Can iddo heddiw mae angylion yn y nef, ganwn ni na iddo i'n galon, iddo ef. Lawr i'r tywyllwch, ac o'r fy llygaid i weld. Arddwch dywyd sy'n rhoi gwefru mhenaid, ti yw fy mywyd aneth. Dyma fi'n addoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Wyt ti mor ddyrchafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. Brenin oedd a chreuwr y bydoedd, harddwch y nefoedd a'i brin. Deithos dim byd, roes dy hun yn aberth, marw ar groes drosom ni. Dyma fi'n addoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Rwyt ti mor ddyrchafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. A phwy all ddirnad maint dy loes, yn dwyn fy mhechod ar y groes. A phwy all ddirnad maint dy loes, yn dwyn fy mhechod ar y groes. A phwy all ddirnad maint dy loes, yn dwyn fy mhechod ar y groes. A phwy all ddirnad maint dy loes, yn dwyn fy mhechod ar y groes. A dyma fi'n addoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Rwyt ti mor ddyrchafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw.
hiraeth arnaf am y wlad, lle mae torfeydd diri yn canu'r anthem dyddiau hoes am angau Calfari. Lawr, please. Diolch. Fawr iawn i Tristan a'r band am arwain y mawl bore yma. Doedd e ddim yn coordinated, ond o'n i'n meddwl oedd canu Pererin Wyf yn fitting, doedd. Dwi'n gwybod, dyn ni gyd, ond hefyd yr cofa. Pererin, os oedd o'n ddim byd arall. Ond hefyd, yn diddorol bod Tristan di dewis
fel yr hydd hefyd. Achos yn yr... oedd gen i stori ddoniol am yr emyn yna sy'n involfio Phil, so na i ddeud hi'n sydyn. Oedd... Felly bod rhain o'ch chi wedi clywed am the Jesus movement, oedd yn symudiad yn y 70au, rhyw adfywiad bach, ddechreuodd yn California, ond wedyn ddath i ddylanwad draw i Gymru. A mae ffrind i fi, Gwyn Rhydderch, yn gwneud ffilm ar hyn o bryd am dylanwad y Jesus movement ar Gymru. Ac so nes i roed mewn cyswllt efo Phil, a wedyn nath Phil wneud rhan oedd yn roed y cefndir hanesyddol a sut nath ddechrau yn California. A wedyn nath Gwyn, oedden nhw'n wneud y ffilmio'n tîni, a nath Gwyn ofyn i Phil, os ti'n chwarae un o'r caneuon o'r Jesus movement. A wedyn be nath Phil chwarae oedd y gan yna fel yr hydd. A sy'n eitha doniol, achos yn y Gymraeg mae hwnna'n emyn cyfoes yn dydi, ond mae'n actually o'r 70au. So dangos sut da ni fel Cymru rhyw 30 mlynedd ar ôl y trends fel arfer, ond be bynnag. So jyst chydig gyhoeddiadau cyn bod ni'n mynd mlaen. Un o'r prif bethau dwi eisiau rhoi sylw iddo bore yma ydy gwyl Caersalem. Da ni'n trefnu gwyl Caersalem eto eleni ar benwythnos yr 14 i 16 o Orffennaf. So, save the date, os ydych chi o gwmpas. Bydd o'n dechrau efo swper ac addoliad mwy na thebyg ar y nos Wener. Bydd yna gwahanol weithgareddau dydd Sadwrn yn culminatio mewn hog roast. Vegetarian options will be available ar y nos Sadwrn. A da ni eisoes wedi bwcio'r hog roast i 70 o bobl. Felly, da ni angen o leia 70 o bobl yna, neu fydd Delf ac Ioan yn bita mochyn am ddwrnodau wedyn. A wedyn, byddwn ni hefyd gobeithio yn cynnal yr oedfa bore dydd Sul wedyn y penwythnos yna lawr yn Glanmorfa y penwythnos yna. Felly, fel llynedd, fydd yna groeso cynnes i bobl wersylla ar y safle am y penwythnos. Neu, wrth gwrs, mae croeso i chi fynd adre i gysgu a jyst dod draw i'r gweithgareddau fel wnaethon ni llynedd. Ond dwi'n siŵr fod y gwersylla'n hwyl hefyd. Felly newn ni wersylla lenni. Ie, pam lai. Da ni bron yn byw ar y safle yna, really, ers y ti, dydan. Ond anyway, a un peth arall o'n i'n mynd i ddweud hefyd, i chi feddwl amdano. Llynedd, wnaethon ni gynnal fel rhywbeth dim ond i teulu Caersalem. Nawr, ar rywydd, dyna sut fydd eto, yn yr ystod, da ni ddim mynd i hysbysebu fe i'r byd ar betws a troi e mewn i Glastonbury ac yn y blaen. Wedi dweud hynny, so ni'n licio ni i ehangu fo chydig bach lenni yn yr ystyr, fyddwn ni ddim yn hysbysebu bod unrhyw un yn gallu dod, ond os oes gyda chi ffrind sy'n cael bendith o ddod, croeso i chi wahodd nhw i ddod gyda chi. So, chi'n deall beth gyda fi? So, dwi ddim yn rhywbeth dim ond i Caersalem, ond dwi ddim chwaith yn rhywbeth all unrhyw un ddod i, ond os oes gyda chi ffrindiau, sa chi'n meddwl sy'n gwerthfawrogi dod, sy'n cael bendith o ddod, yna plis gwahoddwch nhw i ddod gyda chi. A wedyn, dau beth hollol practical, os da chi eisiau helpu efo'r trefnu, yna gret, da ni angen crew o bobl i helpu efo'r trefnu. So dewch chi siarad efo fi neu Delyth yn yr wythnos nesaf i ni ddod ar rhyw bwyllgor trefnu at ei gilydd. A wedyn yn olaf, o ran logistics, dwi'n meddwl fydden ni angen gwybod erbyn diwedd mis yma pwy sy'n dod. Jyst i ni wneud yn siŵr bod yna ddigon o le i'r pebech a bod ni'n trefnu digon o fwyd ac yn y blaen. So, ie. Gwyl Caersalem, disgwyl mlaen i weld chi yna. Wedyn, un coeddiad arall, so nath Robin rannu pythefnos yn ôl dwi'n meddwl am bod ni'n mynd i drefnu nosweithiau i ddod â'r tîm addoli at ei gilydd bob chwarter. A mae'r cyntaf o rheina nos Fercher 28 o Mehefin, mis yma. So nos Fercher 28 o Mehefin am 7:30 wedi 7. So unrhyw un sydd yn rhan o'r tîm addoli mewn unrhyw ffordd, yn gwasanaethu ar y tech desk, yn mwynhau canu, chwarae offeryn, yna mae'r noson yma i chi. Chwarae gyda offeryn neu fferm.
Wel, yn Gwyl Caersalem, byddwn ni'n cael chwarae offeryn ar y fferm. So, da ni'n ticio popeth. So, briliant. So, mae yna nos Fercher 28 o Mehefin, hanner awr wedi 7. So, fydd e jyst yn gyfle i'r tîm addoli gael datblygu efo'i gilydd, dysgu rhai caneuon newydd, a jyst gweddio efo'n gilydd hefyd. Wedyn, yn olaf, a dwi'n addo hwn ydy'r cyhoeddiad olaf, da ni'n ymwybodol bod ni wedi rhoi enw Magi ymlaen i ymuno gyda'r tîm addoli, a da ni'n diolch i Magi am dderbyn yr enwebiad, ond bu rhaid i ni'n ffurfiol gael pleidlais ar hynna. Nawr yn wreiddiol, nes i ddeud bod ni'n mynd i wneud hwnna di Sul nesaf, ond mae'n mynd i fod yn oedfa teulu di Sul nesaf. So o'n i ddim eisiau cymryd i ffwrdd o'r oedfa teulu. So da ni'n mynd i wthio hwnna ymlaen 1 wythnos arall. So pythefnos i heddiw, byddwn ni yn cael cwrdd eglwys byr a cymryd y pleidlais i alw Magi. So Sul nesaf, finally, go iawn o'r cyhoeddiad ola. Marathon y gyhoeddiadau. So Sul nesaf fydd yna oedfa teulu, dathliad pob oed, a picnic ar ôl. So, oedfa teulu, a os fydd y tywydd yn dda, gobeithio allwn ni fynd draw i'r parc, os fydd y tywydd yn cystal, nawn ni aros yma i gael y picnic. Cari Caersalem heno. Reit. Dewch chi, So, Cari Caersalem heno am 6, Clwb Nos Fercher eto am 6. Croeso i Brychan, sori. Dyma'r tro cyntaf i Brychan fod yma. Oh, gosh, amazing. Reit. Wel, gobeithio bod gennau amser rôl i bregethu bore yma, na gyd na i ddweud. OK, gawn ni gair o weddi nawr cyn rhyddhau'r plant i fynd lawr grisiau. O Dduw Dad, i ni yn diolch bod ti'n Dduw da. I ni'n diolch bod ti'n Dduw sydd o'n plaid ni, wyt ti'n Dduw sydd efo ni ym mhob tymor o fywyd. Bendithia y plant bore yma, bendithia ni'r oedolion, helpa ni gyd i dyfu yn ein perthynas efo Iesu heddiw gyda'n gilydd. Yn enw Iesu, amen. Amen. So gen i fynydd fach i sgwrsio nawr, a wedyn nhw'n i ail gychwyn. Iawn te, pawb. So, da ni yn ailgydio bore yma'n hanes Pedr. A mae gennau darlleniad eitha hir bore yma. Fydd yna rhan o Ioan 18, a wedyn fyddwn ni'n jympio drosto i Ioan 21. So, pob hwyl i Elen ar y sleids, os bydd yn gallu dilyn lle dwi'n mynd. Iawn, so dechrau'n Ioan 18. Tra oedd Seimon Pedr yn sefyll wrth y tân yn cadw'n gynnes, gofynnwyd iddo eto, wyt ti ddim yn un o'i ddisgyblion e? Ond gwadu wnaeth Pedr, nac ydw meddai. Wedyn dyma un o weithwyr yr archoffeiriad yn ei herio, perthynas i'r dyn oedd Pedr wedi torri ei glust i ffwrdd.
Wnes i ddim dy weld di gyda yn yr ardd, ond gwadu wnaeth Pedr eto. Ar foment honno, dyma'r ceiliog yn canu. Wedyn ni'n neidio cwbl o dudalennau Ioan 21. So oedd yr dan cyntaf Ioan 18 cyn i Iesu gael ei groeshoelio, a dyn ni'n neidio nawr ar ôl i Iesu atgyfodi. Dwi'n mynd i bysgota, meddai Seimon Pedr wrth y lleill. A dyma nhw'n ateb, dyn ni am ddod hefyd. Felly eithon nhw allan mewn cwch, ond wnaethon nhw ddal dim byd drwy'r nos. Pan oedd hi yn dechrau gwawrio, dyma Iesu'n sefyll ar lan y llyn, ond oedd y disgyblion ddim yn gwybod mae Iesu oedd yno. Galwodd arnyn nhw, oes gennych chi bysgod, ffrindiau? Nac oes, medden nhw. Yna dwedodd Iesu, taflwch yr rhwyd ar ochr dde'r cwch, a byddwch yn dal rhai. Dyma nhw'n gwneud hynny, a chafodd cymaint o bysgod ei dal, nes eu bod nhw'n methu tynnu'r rhwyd yn ôl i'r cwch. Ar y lan, roedd tân golosg a physgod yn coginio arno, ac ychydig fara. Dewch a rhai o'r pysgod dych chi newydd ei dal, meddai Iesu wrthyn nhw. Felly dyma Seimon Pedr yn mynd mewn i'r cwch a llusgo rhwyd i'r lan. Roedd hi'n llawn o bysgod mawr, 153 ohonyn nhw. Ond hynny, wnaeth y rhwydi ddim rhwygo. Dewch i gael brecwast, meddai Iesu. Doedd dim un o'r disgyblion yn meiddio gofyn iddo pwy wyt ti. Roedden nhw'n gwybod yn iawn mae'r meistr oedd e. Pan oedden nhw wedi gorffen bwyta, dyma Iesu'n troi at Seimon Pedr a dweud, Seimon fab Jona, wyt ti wir y fy ngharu i fwy na'r rhain? Ydw, arglwydd, atebodd. Rwyt ti'n gwybod mod i'n dy garu di. Dwedodd Iesu wrtho, gofala am fy wyn. Yno gofynodd Iesu, eto, Seimon fab Jona, wyt ti wir yn fy ngharu i? Dwedodd eto, ydw, arglwydd, rwyt ti'n gwybod mod i'n dy garu di. Meddai Iesu, arwain fy nefaid. Yna gofynodd Iesu iddo drydedd waith, Seimon fab Ioan, wyt ti'n fy ngharu? Roedd Pedr yn ddigalon fod Iesu wedi gofyn eto'r drydydd waith. Wyt ti'n fy ngharu i? Arglwydd, meddai. Rwyt ti'n gwybod pob peth. Rwyt ti'n gwybod mod i'n dy garu di. Yna dwedodd Iesu, gofala am fy nefaid. Cred i fi, pan oedd ti'n ifanc, roedd ti'n gwisgo ac yn mynd i ble bynnag oedd ti eisiau. Ond pan fyddi'n hen, byddi'n estyn allan am dyfreichiau, a bydd rhywun arall yn dy rwymo ti, ac yn dy arwain i rywle ti ddim eisiau mynd. Dwedodd Iesu hyn i ddangos sut fyddai Pedr yn marw i anrhydeddu Duw. Yna, dyma Iesu'n dweud wrtho, dilyn fi. Felly, da ni'n parhau heddiw efo'r gyfres yma'n edrych ar fywyd Pedr. Pedr yn un o ddisgyblion Iesu. A da ni mynd i wneud hynny fel y gwelwch chi nawr. Wrth ddal dau hanesyn am Pedr i fyny efo'i gilydd. Un hanes le mae Pedr yn gwadu Iesu, ac un arall lle mae Pedr yn dweud bod e'n caru Iesu. Un hanes sy'n gorffen mewn dagrau, ac un hanes sy'n gorffen gyda galwad. Un sy'n digwydd cyn y croeshoeliad, ac un sy'n digwydd ar ôl yr atgyfodiad. Mewn geiriau eraill, mae Pedr wedi bod ar daith. A mae'n bach o cliché yn dydy ddeud, I've been on a journey, Ond mae Pedr wedi bod ar daith. Ac wrth weld y daith yma heddiw, gobeithio byddwn ni falle yn gallu cael yn calanogi a dysgu rhywbeth o daith yn bywyd ni am perthynas ni efo Iesu. So mae'r darn yn Ioan 21 yn cael ei adnabod gan rai fel y brecwast ar y traeth, neu brecwast efo Iesu. A mae o'n troi o gwmpas y sgwrs yma mae Iesu yn cael efo Pedr. A mae'n ddigon tebyg fysa Pedr gyda teimladau cymysg iawn wrth gyfarfod Iesu y diwrnod yna. Hynny yw, fel ffrind Iesu, dwi'n siŵr fysa fo'n falch fod Iesu wedi atgyfodi, wrth gwrs. Ond eto mae'n siŵr oedd ganddo fe deimladau cymysg hefyd yn doedd. Achos mae'n siŵr oedd e dal yn cefn i meddwl y noson yna, lle oedd e wedi gwadu Iesu, wedi rhyw fath o troi cefn
ar Iesu, mi fydde yna, fel da ni'n deud, eliffant yn y stafell, mae'n siŵr, yn bydde. Bod e'n poeni, ydy Iesu'n mynd i godi hwn efo fi rwan? Ydy Iesu'n tybod? Ac oedd e'n noson ryfedd y noson yna, cyn Iesu gael ei groeshoelio. Rhai o disgyblion Iesu'n iste rownd lle tân yng nghwrt tŷ Caiaffas. Ac oedden nhw o gwmpas rhyw, wel, be o'n i wastad i meddwl, yn rhyw fath o fire pit, dyfod? Gynnon ni fire pit na, dwi'n eitha prawd ohono fo. Ond mae'n debyg mai nid fire pit yn llosgu coed tân, oedd o. Ond beth oedd y gair Groeg ydy anthracia, sef hot coals, neu barbeciw mewn ffordd, ynddo fe, tybod? A cofiwch y ffaith yna, bydd yn dod yn berthnasol mewn munud. Ac oedd pobl yn gofyn i Pedr y noson yna, oedd, ti efo Iesu'n dweud, ti'n un o'r bobl ma o Galilea. Ac oedd e fel, na, dwi ddim yn un o'r bobl o Galilea. Ac yn un o'r efengylau, mae fe, ti yn un o bobl Iesu, achos dwi'n gallu deud wrth dy acen di. Dwi'n hoff iawn o'r detail yna. Achos oedd disgyblion Iesu ar cyfan, oedd nhw o Galilea, ac felly oedd ganddyn nhw acen, tybod. Ac fel Cymru, gwlad fach ond efo lot o acenion cryf, da ni'n gallu deall hwnna'n dydyn. Dwi o hyd, nath o ddigwydd wrthos hyn, o'n i'n neud crebrwng yn Pen y Groes, ac a un o'r teulu o lle da chi'n byw, Caernarfon, a dweud, na, o lle da chi'n dŵad, oedd fy acen i wedi fy mrod â chi, yn dweud, a beth bynnag, ond oedd Pedr, dwi ddim gyda'r Iesu yma, ond oedd pobl yn gwybod i fod nath e gwadu Iesu 3 gwaith, ac ar y 3ydd waith nath e ceilio ganu, a gath yr hyn gath i broffwydo i ddweud amdano ddod yn wir, ac yn naturiol nath calon Pedr dorri. Nath o grio, nath o feichio crio, oherwydd bod e wedi dweud, fysa fo byth yn troi cefn ar Iesu, fysa fo byth yn gwadu Iesu. Ond mae'n gwneud 3 gwaith y noson yna. Ac felly y cwestiwn dwi eisiau hongian arno am ychydig bore yma ydy, oes yna ffordd yn ôl? Oes yna ffordd yn ôl at Iesu ar ôl i ni syrthio i ffwrdd? Ar ôl i ni fradychu, ar ôl i ni wadu Iesu? Achos da ni'n byw mewn cymdeithas sy'n deud bod na ddim ffordd nôl i bobl, yn dydyn? Yn yn cymdeithas modern ni, mae'n cymdeithas di-ras, di-faddeuant, ac yn ôl stori cymdeithas fodern, fysa stori Pedr yn gorffen fan yna. Mae wedi cael 3 sians, mae wedi methu nhw gyd, dyna ni, story is over, dim ffordd nôl. Bydde Pedr siwr fod yn cael trial by social media, a bydde neb eisiau cyffwrdd â fe byth eto. Dim ffordd nôl, dim ail gyfle, a bydde yn gorfod byw gyda'r stigma yma, bod e wedi gwadu Iesu am byth. Ond y newyddion da yw, mae ffordd Iesu yn wahanol. Mae na ffordd nôl. Mae na ail gyfle. A pan da ni'n baglu, mae Iesu yna yn rhoi ail gyfle ac yn codi ni fyny. Ffordd teyrnas Dduw yw bod yna wastad ffordd nôl a bod yna wastad ail a hyd yn oed 3ydd cyfle. Hynny yw, does neb tu hwnt i adferiad, does neb wedi cwmpo rhy isel nes bod Iesu methu'ch codi chi lan, does dim un sgandal rhy fawr nes fod maddeuant yn bosib. Dyma yw newyddion da Iesu. Pan mae rhywun yn gwneud camgymeriad heddiw, mae cymdeithas yn rwbio fe mewn, ynddi? Ond mae Duw yn y busnes o rwbio cywilydd allan. Dyna yw un o gwahaniaethau mwyaf rhwng cymdeithas heddiw ar y Efengyl Gristnogol. Cymdeithas heddiw, pan mae rhywun yn mesio fyny, neu mae rhywun yn neud rhywbeth yn anghywir, chi'n troi'r sgriw, mae cymdeithas heddiw yn troi'r sgriw neu rwtio'r peth mewn. Ond gogoniant yr Efengyl Gristnogol yw fod Duw yn rwbio fe allan. Yn delio efo'n cywilydd ni, nid rampio fo fyny.
So nôl at yr hanes. So yn gynnu ni'r hanes trist yna lle mae Pedr yn gwadu Iesu dair gwaith cyn I groeshoeliad. Ond wedyn ni'n neidio i'r hanes ar ôl yr atgyfodiad. Oedd Ioan, awdur yr Efengyl, wedi gweld Pedr yn y ddau le. Oedden nhw wedi gweld Pedr ar ei isa. Ond wedyn, oedd Ioan hefyd wedi gweld wedyn sut oedd Iesu wedi adeiladu fo'n ôl fyny. Ail-adeiladu I ffydd a rhoi urddas yn ôl iddo fe. Wel, sut nath Iesu wneud hynny? Wel, yn pennod 21, I ni'n ffeindio Pedr a'r disgyblion yn cicio sodle. Chybod, dyn nhw ddim yn siŵr beth I wneud. Maen nhw wedi clywed fod Iesu wedi atgyfodi, ond dyn nhw ddim wedi cyfarfod eto, so maen nhw'n ddim yn siŵr beth I wneud gyda'i hunan. So mae Pedr, newn ni fynd I bysgota. Tybod, da ni ddynion yn arbennig, methu copio efo wneud dim byd. Na da, mae ostad, rhaid ni ffeindio rhywbeth I wneud. Tybod, reit, ewn ni wneud bach o bysgota te. So mae Pedr disgyblion, maen nhw'n mynd I bysgota. A wedyn, dyn nhw ddim yn dal dim byd. Maen nhw'n disgwyl am rhywbeth ond dyw e ddim yn dod. Maen nhw'n dal dim byd. Maen nhw'n pysgota, maen nhw'n dal dim byd. Nawr, tybed ydi hwn yn canu clwch. Pryd nath hwn ddigwydd o'r blaen? Wel, reit ar y dechrau pan oedd Iesu alw nhw'n disgyblion I ddechrau. Oedden nhw allan yn pysgota a di dal dim byd. A pwy maen nhw'n bwmpio mewn I? Iesu. A pwy maen nhw'n bwmpio mewn I eto nawr? Ond Iesu wedi atgyfodi. A mae gyda nhw'r union rhan predicament, sef bod nhw'n pysgota ond methu dal dim byd. A mae Iesu'n dod nôl mewn i'w stori nhw nawr. Deja vu mewn ffordd. Iesu'n dweithio nhw taflu rhwyd yr ochr arall, a wedyn tro yna maen nhw'n dal digonedd o bysgod. Wedyn ar ôl mynd i'r lan, mae Iesu wedi cynnau tân. A'r gair groeg ydy'r union rhan gair ac oedd am y tân oedd Pedr o gwmpas pan oedd gwadu Iesu, sef yr anthracia yma, basically barbeciw. A chi'n dychmygu Pedr nawr yn dod a gweld Iesu'n iste rownd y tân yma a meddwl, oh gosh, is this a set-up? Is this a trap? Ydy Iesu mynd I cael awkward conversation efo fi rwan ynglyn â sut nes I wadu fo o gwmpas y tân. Ond nid dyna sy'n digwydd. Gadewch I ni wrando ar sgwrs Pedr a Iesu. A dwi wedi parafreisio y sgwrs chydig bach fan hyn I ddod ar rhai o'r geiriau groeg allan. A'r rheswm pam yw, achos yn y groeg, mae yna lot o eiriau sydd wedi cael eu compresio mewn I un yn yn iaith ni. A un o'r geiriau enwog ydy cariad. Ac yn yr hanes yma, mae Iesu'n gofyn dro ar ôl tro, wyt ti'n fy ngharu? A Pedr yn dweud, ydw, dwi yn fy ngharu hi. Ond yn y groeg, mae yna geiriau bach yn wahanol yn cael eu defnyddio bob tro. So dwi'n mynd I drio dangos hwnna I chi nawr. So mae Iesu'n gofyn, Seimon fab Jona, wyt ti wir yn fy ngharu yn fwy na gweddill y disgyblion? A wedyn mae Pedr yn ateb, arglwydd, rwyt ti'n gwybod mai fi yw dy ffrind. A'r rheswm dwi'n rhoi ffrind fyna yw, y gair groeg yw'r phileo, y cariad brawdol yma. Dyna lle mae Philadelphia yn dod ohono. A Iesu'n ateb bwyda fy nefaid. Seimon fab Jona, wyt ti'n fy ngharu yn wastadol. So gair groeg sydd fyna sy'n golygu cariad gwastadol, unfailing love. A Pedr yn ateb, arglwydd, rwyt ti'n gwybod mai fi yw dy ffrind, philoa, ffrind cariad brawdol. Gofala am fy nefaid, Seimon fab Jona, a wyt ti'n ffrind I mi? Arglwydd, rwyt ti'n gwybod popeth, ac rwyt ti'n gwybod mai fi yw dy ffrind, bwyda fy nefaid. A wedyn, mae Iesu'n gorffen drwy ddweud, dilyn fi. A chi'n gweld y symmetry sy'n digwydd fan hyn. So,
Oedd Pedr o gwmpas y tân cyn croeshoeliad Iesu yn gwadu Iesu dair gwaith. Ond fan hyn, mae e'n nôl o gwmpas y tân yn cadarnhau i gariad at Iesu tair gwaith. Mae fel bod y cwymp sy'n digwydd rownd y tân cyntaf yn cael ei adfer o gwmpas yr ail dan. Cyn y croeshoeliad, dyna lle oedd Pedr yn eistedd rownd y tân. Popeth yn edrych yn dywydd. Pethau mynd am I lawr. Ond fan hyn nawr, dyma Iesu'n codi fe nôl fyny. A rhoi y passion nôl yn ei galon a gadle wybod fod e'n cael ei dderbyn fel cariad, fel ffrind brawdol I Iesu, a bod yr berthynas yma rhwngthyn nhw yn cael ei adfer. A beth yw ymateb Iesu pan mae fe'n clywed Pedr yn dweud bod e'n ei garu fe, bod e'n ffrind I fe? Yw Iesu'n barnu fe am fod yn fair weather supporter? Ydy Iesu yn galw fe yn hypocrite? Ydy Iesu'n galw fe'n oriog, yn ffycl? Ydy Iesu'n neud fe deimlo'n wael bod yn newid I feddwl gyda'r gwynt? Na. Mae Iesu'n syml iawn jyst yn dweud, dilyn fi. Gweitha bod wedi syrthio, gweitha bod wedi methu, mae'r alwad yr un peth, dilyn fi. A mae hwnna'n wir I ni. Os da ni mewn lle ar hyn o bryd, neu'n edrych yn ôl ar benod o'n bywyd ni, lle da ni falle wedi syrthio, da ni wedi gwanhau yn ffydd, da ni wedi baglu. A da ni'n meddwl, wel, oes lle I fi nawr yn heyrnas Dduw? Oes. Dilyn fi. Mae galwad Iesu Pedr ddim yn newid. Dilyn fi. Pan ti'n teimlo'n dda, pan ti'n teimlo'n wael. Pan mae dy ffydd di'n gryf, pan mae dy ffydd di'n wan. Pan ti'n neud yn dda, pan ti'n stryglo. Dilyn fi. Yr ateb yw wastad dilyn Iesu. Does dim ateb arall. Dyma yw yr ateb I ni, lle bynnag I ni mewn bywyd. Nawr, dros yr wythnos diwetha, wrth sgwrsio efo gwahanol bobl oedd yn adnabod Phil, un o'r pethau nes I glywed gan mwy nag un person tu mewn a tu allan yr eglwys yn ddiddorol, oedd bod Phil yn rhywun oedd yn rhoi croeso I bawb wrth y bwrdd. Ac allwch chi ddim rhoi teyrngad gwell I Gristion na hynna. Achos, basically, ffordd anunigol I deud oedd y person yma yn byw yn debyg iawn I Iesu. Iesu oedd ultimately yr un oedd yn rhoi lle I bawb wrth y bwrdd. Ac felly, o'n I jyst eisiau gorffen y neges bore yma cyn I ni droi wrth y cymyn. Drwy edrych fel mae yna le I bawb wrth y barbeciw. So mae Pedr wrth y barbeciw cyntaf mewn lle anodd, mewn lle tywyll. Ond mae wrth yr ail barbeciw, a mae Iesu'n ei lle iddo fe. Mae Iesu'n rhoi cyfle iddo fe, ail ddatgan, fod e'n ei garu fe, fod yna le iddo fe, fod y cariad brawdol yma yn gariad di-amod mewn ffordd, ynde, tybod. So bore yma, os oes rhywun angen clywed fod yna le I chi wrth y bwrdd, clywch y neges yna. Mae Iesu'n paratoi lle I bawb wrth y bwrdd. Neu amser yma'r flwyddyn allan ni ddeud fod Iesu paratoi lle I bawb wrth y barbeciw. A'r deyrnged gorau allwn ni roed fel Cristnogion oedd yn ffrindiau I Phil, yw I ni barhau efo hwnna. I ni fod yn bobl sy'n rhoi lle I bobl wrth y bwrdd. Fod yn eglwys sy'n rhoi lle I bobl wrth y barbeciw. Bod ni ddim yn sewch mewn barn dros bobl, bod ni ddim yn disgwyl I bobl cael popeth gyda'i gilydd a byw bywydau perffaith. Gadewch I ni dderbyn pobl wrth y bwrdd fel maen nhw, jyst fel mae Iesu'n derbyn ni fel yda ni. A'r alwad mae Iesu'n rhoi I pawb ydy dilyn fi. Ac wrth ddilyn Iesu fe allwn ni brofi y gras a'r maddeuant yna sy'n mor bryn o'r byd heddiw. Mwyn I enw. Amen. Gawn ni blygu pen mewn gweddi.
O Dduw Dad, dwi yn diolch i ti am yr hanes yma sydd wedi gofnodi yn y gair am daith Pedr. Y daith yna o le oedd ei fywyd ar chwal a lle nath yn ei foment dywyll dywadu di. I'r man yna lle nes di yn dyner arwain yn ôl i weld fod dim jyst lle iddo fe yn dy deyrnas di, ond fod gen ti alwad ar gyfer ei fywyd e. A da ni yn cyflwyno unrhyw un sydd yma bore yma, Dduw Dad, sydd mewn lle tywyll. Da ni'n cyflwyno unrhyw un yma bore yma sy'n cario briwiau, neu falle yn delio efo pechodau falle sydd angen i troi drosodd i ti. Wel gad i ni gyd wybod y Dduw Dad fod ti yn paratoi lle wrth y bwrdd i ni. Lle da ni wedi profi gwrthwynebiad gan bobl, gad i ni wybod fod yna dderbyniad gen ti. Lle da ni falle wedi cael yn dolirio gan ddiffyg maddeiant gan bobl, gad i ni wybod fod yna faddeiant llawn yn dod gen ti. O Dduw Dad, gad i ni ddim jyst cael yn ysbrydoli gan sut mae Iesu yn bugeilio Pedr, ond gad i ni ddilyn arweiniad Iesu a bugeilio'n gilydd yn yr un ffordd. Gad i ni fod yn bobl sy'n gwahodd eraill at y bwrdd. Gad i ni fod yn bobl eraill sy'n gwneud lle i bobl o gwmpas tân cynnes yr arglwydd Iesu Grist. Amen. So os ydych chi bore yma eisiau mateb i'r alwad yma i ddod at y bwrdd, da ni'n gallu gwneud hynny bore yma wrth ddod at fwrdd yr arglwydd. Ac yn ôl yn harfer, mae yna wahoddiad i ni gyffesu y credo apostolaidd gyda'n gilydd fel arwydd o'r hyn i ni'n credu yn yr arglwydd. So dwi'n meddwl bod y geiriau ar y sgrin. Credaf yn yw y tad holl a lluog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist ei unig fab, ein harglwydd a gai trwy nerth yr ysbryd glân, a aned o fair forwyn. Dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd. Disgynnodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, esgynnodd i'r nefoedd, ac mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw, credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeiant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ac felly ffrindiau, prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag ato ni, yw fod Iesu wedi marw pan oedden ni dal yn bechaduriaid. Felly ni'n cyffesu bod ni wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, ond bod ni'n derbyn maddeiant oherwydd yr arglwydd Iesu. Felly mae yna wahoddiad i bawb at fwrdd yr arglwydd. Dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae'r bwrdd yma wedi baratoi ar gyfer y rhai sydd yn caru Duw, ond hefyd at y rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly dewch, chi sydd yn gadarn eich ffydd a chi sydd yn amau weithiau, chi sydd yma'n aml a chi sy'n newydd, chi sydd wedi ceisio dilyn a chi sydd wedi methu. Dewch, nid am yn bod ni yn eich gwahodd chi, ond oherwydd mae Duw sydd yn gwneud. Ac ewyllus Duw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Felly ffrindiau, yn yr un ffordd a ddath Pedr at y barbeciw at Iesu i dderbyn i gariad a'i gwmni fe, gadewch i ni ddod at y bwrdd yma heddiw gyda'r un ysbryd a cael yn cadarnhau gan y ffaith fod yna faddeuant llwyr i gael am bob pechod, fod Iesu'n derbyn ni jyst fel ydyn ni a bod Iesu'n yn galw ni i'w ddilyn ni jyst fel roth yr alwad yna i Bedr. Felly mae'r band mynd i ddod fyny gyntaf i gymryd y cymyn, a wedyn fydd y band yn chwarae rhywbeth yn dawel yn y cefndir, a gewch chi ddod fyny wedyn fel ydych chi isio.
yma, da ni'n mynd i ganu, ydy at bwy'r awn. Mae o'n emyn gysin nghyflwyno gyn Dennis pan mae ni'n tu Dennis blynyddoedd yn ôl a ni'n gofyn iddo fo pa emyn ddylen ni ganu. Cana hon, medda fo. Chos mae hon di gael ei sgwennu gyn aelod o'r capel yma nôl yn 100 o flynyddoedd yn ôl. Felly, at bwy'r awn i'n Iesu Tirion, at bwy'r awn ond ata ti, gormod ydyw beichia trymion i'n hysgwydda egwa ni, nid oes arall, ond tydi a all ei dwyn. So chi'n codi ar eich traed, please. At bwy'r awn ein Iesu Tirion, at bwy'r awn ond ata ti. Gormod ydyw'n beichiau trymion, i'n hysgwyddau egwa ni. Nid oes arall, ond tydi all ei dwyn, ond tydi all ei dwyn. Enid ti mae geiriau'r bywyd, a'r gwydd bywyd ydw i ti. Fe ddaw gwawr nefolaidd hyfryd, oedd leferydd byth i ni. Llais gwaredwr, glywir yn dy eiriau gyd. Glywir yn dy eiriau gyd. Boed o arglwydd i thaioni, arglwydd dynion at dy draed, mwyn para byth i roddi, ti a'n prynais ni a thwaed. Pwy all beidio, rysio dyfod ata ti. Rysio dyfod ata ti. Amen. Gewn ni adrodd y fendith i'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fydd yn gyda ni oll, rawr hon, hyd byth. Amen.